Kuv niam, kuv thov txim os. Kuv paub hais tias koj yeej hlub kuv kawg, koj yeej ua txhawm zias txhua yam rau kuv, kuv niam. Tab sis mas qhov kuv tu siab, kuv yug los yog ib leej tub tsis paub dab tsi, yug los mob tes mob taw, tsis kam ntaub kam ntawv los tsis mob tes mob taw, mob pob ntseg, mob qhov ub qhov no, yog ib tug tub muaj mob ua txhua yam ua tsis tau. Tsis tag li ntawd, tsis tag li ntawd los kuv noj ib leeg nyob pem toj siab xwb, kuv kho siab tu tu siab, kuv tsis kawm tau ntaub tau ntawv, kuv ib leeg nyob tu tu siab, yog ib tug neeg muaj mob ua dab tsi los ua tsis tau, tu tu kuv siab heev kuv niam. Hnub no yog hnub kuv yuav mus ncaim nej sawv daws mus lawm. Kuv ua tsaug thiab yog koj tus txiaj ntsim thaum ub koj yuav tau kuv los, koj pub pub mis rau kuv noj, kuv thiaj loj luaj no kuv niam. Tab sis kuv twb tsis tau ua txhua yam rau koj, tsis tau pab koj dab tsi os kuv niam. Hnub no kuv cia li mus no kuv thov txim os, cuag li kuv no tsis tau hlub koj, pab cai koj dab tsi os niam. Hais txog ntawm kuv txiv, nej sawv daws los nej mam nyeem. Ntawm qhov kuv ua no tsis txhais tau tias yog kuv mus ua tsis tau hauj lwm cas los yog tias koj ua niam, koj hais li ntawd rau kuv, kuv tsis mus kuv thiaj ua tau li no niam. Kuv tu tu siab txhua yam ntau ntau yam ntau ntau tsav ntau yam li, kuv thiaj li ua no. Thiab tsis tag li ntawd los kuv niam, kuv txiv twb paub tias kuv txiv tsis tshua hlub kuv thiab niam. Es kav liam, nej sawv daws mam nyob, tso kuv tij laug yog ib tug hlob, nej mam pab kuv tij laug ua lub tsev nej sawv daws nyob na. Kuv ces kuv pab tsis tau niam dab tsi os, hnub no kuv yuav mus lawm. Kuv tij laug los kuv twb tsis tau pab dab tsi, twb yog yug los yog kuv tij laug ib leeg kwv ib zaug xwb, zoo li ib lub voj xwb. Kuv thov txim os.